Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 3 tarík, 9 mac, 2021, aijjar ekkán gótona ar iyá. Balufali kemp 9-or uggwá burá maiyafua. Dase Kutufalong fuaré beraite gilám, to aibar somare aijja aiyé de gótona ar iyá. Aijja binna 7ta garit uthi, 7ta garit uthi aiyé de somot. Dase ei tonton uthi, tontonor mazé duwá manúic, uggwá maiyafua, uggwá morotfua, uggwá tonton ola driver tinzon. Tará tinzon dase ei kostom felaiyé de Balufali goilté ekkán háli zaga asé, háli zaga de ammá tonton gán thíya goré maiyafuattú ham fúllil. Mani cúna yián diyé de, yián cúnar faáth, yián lo, mani tuñí yián loi dase, yián tuáñr bicí dami, yián mani cúna bicí asé, tuáñr hom cúna, hoiyé de bala zui goré maiyafuattú cúna no der. Mani maiyafua ar gom bai kora, zibá tonton borde maiyafua asé, maiyafua báiye dóri hanottú ham fúllil kúli loi féler, morotfua báiye dase jatki der. Te jatki der dase ham fúllil kúli loi félai bade maiyafua, burá maiyafuare giya e cúna an diye. E cúna an diye de mani yián cúna de no, yián de luwa. Luwar rong angere endilla gorí hái félai de, añára Rohingyare hontú hoikká gorí háibo diya kúli fori giyé de. Te onora buzí faijjó buli acá gorí, incállah onora ekka ekka share goríba. Mani ekzonore goijjó endilla hoilé ar ekzonore goríba, ar ekzonore goríba. Ege zage endilla goródde, CNG ola, tonton ola, inde Bangladeci zin asé, inde de asé endilla gorí hái félai de, añára Rohingya ókkole ze hoikkáttu mari háibo diya kúli no fadde. Te onora bái ende ekka share goríba, onora mani endilla ek bái ar bái zane fán, aijja ekzonore goijjé, aijja ekzonore goijjé. Ei maiyafuar boyos óiye de, boyos óibo de 66 bosór todi boyos óiye maiyafuar. Maiyafuar fúañti uggwá nati accíl, 5 bosóijja nati. Te dunízon aiyé de eriya, aiyé de thaimor mazé hame gótona yián gorí de eriya. Toi endilla gorí gorí de añára inda asé, ehón eçé hono Bormat, eçé hono cúna zurai fade zaga no, añára hodo rifuzi. Rifuzi ókkole endilla nizzaton gorér de óile añára zaiyum de hoikká, añárattú Allah bade asé hon. Ín cúna loi de Bormat cúna, Bormat táite eriyar amodoni fuain cúain de loi dile endilla cúna eriya. Ehón to loibolla to hásti nai. Te maiyafua nizzaton gorér de óile añára zaiyum de hoikká, añárattú Allah bade asé hon. Te maiyafua eçé aiyé de hani hani óiye de asé maincóre buzar. Hoto ham goilló, añáre gari olaye, añí hoikká zaiyum de Allah, añár bisar gán goré, engori gorí Allah ttu magi magi maiyafua hanir. Tó bái, añí buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi keram, alimuna bái, enol bála asó buli acá gorí. Yián tu kotá foto dahá zar de boilde Abdul Mobin, zibá niki Bangladecor Nangikari Wongri asé íba. Te lamattú lekí aiyé de Rohingyar gón songoré ziyán goijjé yíanoré mamala goríbolla buli, yíanoré hámaka action loibolla buli Bangladecor Nangikari Wongri zibá asé, Abdul Momin íba asé, wada goijjé hoódde mamala yían gorí zaibou de yían. Te héndilla asé, tará aró lekédde yían to hóbor aziyar Októboror 2 tarík. Rohingyar gón song zibá Muhibullah asé, íbaré maijjé de yíanoré joldir sáte mamala yían zasé sunzeng gorí ar zasé, sunzeng goríbou de yían zasé Bangladecor zibá Nangikari Wongri íba zasé wada goijjé hoór. Héndilla Kula Tamaggar Attuari Mucokor torfóttu, héndilla Amerika Nangikari Wongrir torfóttu ítara uddúa mili zuli Nangin Tagga zin zasé gón song ókkol Nangin, United National Community ókkol héndilla beggúne zasé yían mosola yíanoré zasé joldir sáte zasé yían goríbolla buli Bangladecor hókumotoré héndilla hoiyé de zasé yían, zobordos gorí hoiyé buli hoiyóre zasé Nangikari Wongri A.K. Abdul Momin zibá asé, híba zasé aziya héndilla mamala yían foóila bar zasé tará héndilla wada goijjé yían hoódde aziya mamala yían, ziyán Muhibullar mamala asé yíanoré joldir sáte goríbou buli hoiyóre tará wada goijjé yían hoódde. Te héndilla Nangin Tagga zasé héndilla manúic ókkol no siné de manúic héndilla Rohingya attá wáin hoiyóre zasé, manúic hodún berai surai héndilla kissú zimmadar ókkol héndilla asé de 50 zon foijjonto zasé héndilla, Muhibullaré zasé héndilla buduhúne ziín niki buidbar din ratiya héndilla Bangladec nezé mazé asé de Cox's Bazar zasé dhóka asé sekkén ziín refugee camp asé, héçe zasé tará honnúa hoçiyar zasé héndilla mani ót gorí no fare de héndilla hodún manúic héndilla zasé mani guli mariyaré zasé héndilla tará guli mariyaré giyé goi en hoddé eriya. Toi hóbor óilde yián zasé kessú zasé Nangengkari Wengittu zasé endilla, Abdul Mominoré zasé, aziya zasé endilla mamela yiánoré tadaruk goríbolla buli yián Bangladecór hókumotoré zasé taráre, mani, gorom gorom zasé yiánoré sunzeng goríbolla buli taráre endilla hoiyé de yián zasé, zibá niki zasé, honikiyóre zasé endilla mani giya no goríbolla buli aziya yián ceiya goijjé de hóbor yián zanaiyé. Ziyán niki hóbor yián zasé Abdul Mobine wada goijjé de hámaka Mohibullar mamela yián goríbo buli hoi aró yián international community ziín niki kabba kula tamma agga endilla Amerikar endilla zasé UN or endilla zedún international sóbir ókkol asé beggúne peca diyé de yián zasé zar zar bote tete endilla UNHCR ottu endilla zasé World Wide zasé organization beggúne zasé yiánor mazé peca diyé de yián zasé Abdul Momine nize baze teñi zasé aijja elan goijjé yián añára wada goijjí yián zasé hámaka añára attu kempo goríyum yián zasé sunzeng gorí aró añárattu hámaka Mohibullaré maijjé de hín zasé añárattu tuaiyaré dóri diya foribo de yián hoi aró international community r mazé tará wada goijjé de yián zasé hóboror mazé hoór. Te hóboror mazé aró lamba gorí leikké, yiánor mazé hóbor óilde muhim yián, ziyán niki international community ókkole e Mohibullaré maijjé de yián zasé Bangladecór hókumotoré peca diyé de yián zasé ekkán document loi aró yiánor mazé tará nize baze wada goijjé de yián hámaka tará gorí zaibo hoi aró yián ekkán zasé, hóbor eriya, yián aziya dinor hóbor, lammé de hóbor, ziyán niki Abdul Momine nize baze wada goijjé buli hoi aró hoiyé de eriya Bangladecóttu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murubbi hozorot ol, dosto hábal, añára aram así buli acá gorí, alhamdulillah, aram así. Yián to ekkán sóbi tuillám, ibá óilde añárar Busidongor, Sindifarangor, Falinga farar. Ibár nam óilde Mastor Usman, ibá uggwá kolejor buira fua. Afsus, e fua wá aziya acanak mazé heart attack ói, mane zibá añárar jonab Mastor Mohibullah sáb asé, ibár namor uore atikká afsus háiyaró gom fua, ebbe gom manúic, abiyata uggwá fua. Bazarot giyé de eçé kissú maincé bóle ibár montún ubar hotá hoiyé, hoiyér ar afsus, ettottor elomdar gán duniyattún fúrai feledde buli hoiyér, ibár namor uore acanak mazé yíñot mazé heart attack ói, yíñot mazé fúrai giyé goi de ziya. Mastor ibá. Te hás gorí onorár hañsé ekká duar dorhás, ekká dua goríba deri ze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.